Тӗнчере тӗрлӗ вӑхӑтра туса кӑларнӑ машинсен макечӗсем пӗр коллекцире. Шупашкарта пурӑнакан Александр Суконкин 30 ҫула яхӑн пӗчӗк машин-трактор пухать. Экспонатсен тӗсӗсем те, вӗсен йышӗ те кирек кама тӗлӗнтерӗ. Александр Васильевич 30 ҫул каялла ывӑлне виҫӗ машин туянса панӑ пулнӑ. Ҫӗмӗрес мар тесе арҫын ача вӗсене тытма тӑрӑшман, ҫӳлӗкре упранӑ. Ҫавӑнтанпа машинсем хушӑнсах пынӑ. Сӑмах май, вӗсем теттесем мар, ятарласа коллекционерсем валли тунӑ макетсем. Александр Васильевичӑн кунта 800 ытла экспонат. Вӗсем пурте хӑйне евӗрлӗ. Ҫакнашкал техникӑна, сӑмахран, Шупашкарти промтракторта хӑй вӑхӑтӗнче туса кӑларнӑ. Тӗп хулара чи малтан ҫакнашкал 10 трактор тунӑ. Унӑн макечӗ халь Александр Васильевич патӗнче. Экспонатӑн пайӗсем куҫаҫҫӗ. Коллекционер сӑмахӗпе тӗп хулари трактор музейӗнче те кун пекки ҫук. Александр Суконкин тивӗҫлӗ канура. Ҫӳлӗксем ҫинчи кашни макет уншӑн хаклӑ. Пӗлтӗр хӗлле вӑл хӑйне евӗр теттесен каталогне хатӗрленӗ. Ир пуҫласа каҫчен компьютер умӗнче лартӑм, тет вӑл. Каталога кашни экспонатӑн сӑнӳкерчӗкне вырнаҫтарнӑ. Ӑна хӑҫан тата ӑҫта туса кӑларнине, мӗнле техникӑн хурӑмӗ пулнине ҫырса кӑтартнӑ. Александр Васильевичӑн хваттерӗнчи кашни ҫӳлӗк техникӑпа тулнӑ. Пушар машинисен пуххи уйрӑмах пуян. Кунта авалхисенчен пуҫласа паянхисем таранах курма пулать. Кашнин хӑйӗн номерӗ пур. «Жигулипе» «Москвичӑн» тӗрлӗ моделӗсем те тӗлӗнтереҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрне хӑй вӑхӑтӗнче заводра пысӑк калӑпӑшпа мар, тӗслӗх валли кӑна тунӑ. Ҫавӑнпа халӑх хушшинче вӗсем сарӑлман. Апла пулин те вӗсен макечӗсем Александр Васильевичӑн коллекцийӗнче пур. Хӑшӗ-пӗрин алӑкӗ е урапи тухса ӳксен вӑл вӗсене юсаса йӗркене кӗртет. Саппас пайӗсене паллакансем урлӑ интернетра шырать. Коллекцире машинсем вӑхӑт иртнӗҫемӗн юхӑнса, саланса ан кайччӑр тесен вӗсене ятарлӑ киҫтӗкпе маҫтӑр тасатса тӑрать. Ҫак ӗҫе вӑл виҫӗ уйӑхра пӗрре тӑвать. Александр Васильевич кашни экспонат пирки чылай каласа пама пултарать. Ку уншӑн чун киленӗҫӗ. Вӗсемпе ӗҫлесен вӑй пухӑнать, кӑмӑл хӑпарать, тет. Ҫакнашкал шыв айӗнче ӗҫлекен бульдозерпа Яппун ҫӗршывӗнче усӑ курнӑ. Ку вара ятарласа реклама валли туса кӑларнӑ модель. Тӗнчипе те ҫакнашкал ҫичӗ макет кӑна. Вӗсенчен пӗри шӑпах Александр Васильевич патӗнче вырӑн тупнӑ. Коллекционера музей ӗҫченӗсем пӗрре мар курав йӗркелеме сӗннӗ, анчах вӑл килӗшмен. Пӗр вырӑнтан теприне куҫарнӑ чухне вӗсем ванма пултарасси хӑратать ӑна. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Никита Углев.